Kan dam ṭha hna maw? February 28 thawngchimnak kan ton ṭhan hna. Tuzaan lei kan zohṭi dingmi hi Kalaymyo khua chungah pehzul in sac ralhrang nih mino an tlaihnak hna kong kan zohṭi te hna lai. Cun Falam peng kan ralkap hna dirhmun le an sining tete mipi sinah langhter awk ṭhami kha langhter khawh kan van i zuam lai. Cun Israel nih Iran a kah cang timi kha thawng kan theih. Donald Trump nih a chim bantukin atu ah Israel nih Iran a phawm cang. Israel nih Iran a phawm ti ahcun US le America, US le Israel cu an i pehtlai. Donald Trump nih Israel cu an i pehtlai ti cu a fiang. Cun CDF Thantlang nih mipi sinah biapi taktakmi thawngthanhnak an tuah timi zong kha thawngpang kan theih i mipi nih nan fian khawhnak ding caah le nan theih khawhnak ding caah van langhter khawh ka van i zuam lai. Cun NUG hmunram, NUG pawl umnak, NUG ralkap umnak sac ralhrang nih fak ngai in bomb a thlak kong kha thawngpang kan theih hoi i nai ah Bonaka sac ralhrang sinah ai phone hnu in biatak tein NUG umnak hmunhma sac ralhrang nih bomb a van thlak i a van chaih timi kha kan theih i The Chin Information zong kan chim cang. A rauh hlan ah bomb thlaknak pawl a chim hna lai i ṭhuat tla ka ti bantukin tu ṭhuat thluahmah cang. Lai thil sining kha tanglei kha van langhter te lai. Alright, si ahcun Kalaymyo thil sining kan zoh tu hna lai i Kalay ama a hmunram ah ummi hna nih thawng an pek ning kha ka van langhter lai. Nan fian khawh deuhnak ding caah Amah lei chim ning kha ka van rel ko lai i Shan ramṭhen Kalaymyo i a ummi mino pawl cu sac ralkap nih hramhram in ralkap tlakter ding ah an rawt hna tiah theih a si. Motor an dirter i mino an tlaih hna. Motorcycle an dirter hna. Cu hnu ah motor cungah motor cungah chungah tinak a ummi an hnuk hna. Nifatin te ti awk in an tlaih hna. Tulio ah tulio cu tlaihkhihnak a tam ngai. Kongthat petrol dawr hmai ah minung 10 hrawng an tlaih hna tiah Kalaymyo um mi tualchung mi pakhat sin in kan theih. Sac ralhrang nih an tlaihmi hna lakah hin mino, siangngakchia, student le kumtling lo an i tel. Sampiah lam le Palong lam ai tawnnak hmun le tilawng dinnak market ah nifatin ti awk in tlaihkhihnak le tilawng dinnak hmun ah tlaihkhihnak a um tiah theih a si. Le kan zeidah van langhter ka duh ti ahcun sac ralhrang nih an tlaihnak hna hmunhma pawl hi atu Sampia lam le Palong lam ai tawnnak ah an tlaih hna cun tilawng dinnak hrawnghrang an tlaih hna ti kha kan theih i cun Kongthang petrol dawr hmai zong an tlaih hna timi thawng kan theih. Le zeiruang dah hin ka van langhter ti ahcun sac ralhrang ralkap ṭuan a duh lomi le ralhrang sinah a pe duh lomi mi na si ahcun Kalaymyo ummi na si ah Hakha ummi na si ah fimkhur te rum maw ṭhut rung timi kha van chim ka duhmi a si. Atu lio ah kan ram ah ralkap kan herh ngaingai. CNA an si ah, CDF an si ah, PDF an si ah kan herh ngaingai i ralhrang nih hitihin mino an tlaih thluahmah ko caah a si khawh ahcun nanmah lungtho tein Chinram ah ummi le Laitlang ummi mino hna ralkap tu ah lut ve ko u. Ralhrang nih tlaih ṭung in sac ralhrang ralkap ṭuannak in cun na ram le na miphun caah Chin ralkap CNA maw CDF or PDF ṭuan kha a hlawk deuhmi zong a si i ram dawt pakhat zong a si i ram chung i a ummi sal in sal ah a tangmi Chin mipi chanchuah zong a si i kan ram zong sal sinak in chuah kha a si ko caah sac ralhrang tuahsernak tangah umnak in cun mipi ralkap ṭuan kha a hlawk deuhmi a si ti kha van chim ka duhmi a si. Ralkap mipi ralkap luh na duh lo sac ralhrang ralkap luh na duh ṭung lo ahcun innchung ah na er a hau chuah lo ah na ṭha. Nan chuah ṭung ahcun na tlaih thluahmah ko hna lai pehzulh le nifatin an tlaih hna. Zeiruang dah an tlaih hna ti ahcun sac ralhrang hi a thazaang a dar tuk cang. Falam peng rak kaimi sinah zei hmun kip ka kip ah sac ralhrang thazaang hi a dar tuk cang. Conglei Zekfai Tlo ṭhua hriamnam tu khi a ṭhawng caah a si. Tanglei ah mah ralkap thazaang cu a dar ngai cang caah a si kho ahcun amah kuttang ah um nan duh lo i ralhrang ralkap ṭuan duh lo ahcun mipi ralkap tu ah nan thazaang chuang timi kha van chimchih ka duhmi a si. Asiahcun Falam peng le Falam peng ti ko seh, Falam peng ah rak kaimi sac ralhrang dirhmun le mipi ralkap dirhmun le kan ralkap hna zeitluk in dah an tuar timi kha tuzan lei ah tlawmpal fianter chih ka duh i atu lio Falam peng kahdohnak hi tanglei kahdohnak in cun sac ralhrang nih cun a phau hrim a kan phau kho lo. Mipi ralkap or Chin ralkap an ke lamnak hmunhma, an umnak hmunhma ralhrang nih hnu an sauter hna lo tutiang ah. Hmaitu mipi ralkap an fong i ralkap hin tanglei kahdohnak in cun an sung ngai cang i an thazaang hi a der ngai cang. Asinain cunglei nih a bawmh peng hna caah tutiang hi an hei ummi khi si. Le hin Falam peng ah ummi hna khi kanmah ralkap nakin sac ralhrang khi an tam deuh in ka theih. Ka palh lo ahcun. An tam deuh i atu tiang ah cunglei he tanglei he a kan nam ko dah a kan phoh kho bak lo. Pakhatnak Pathian thawng in si. Pathian a kan dirkamh caah a si. A pahnihnak kan ralkap hna an pa. Raltuk an thiam. Bioha an pu le sui an thiam i tutiang phoh kho lomi si timi kha van chim ka duh i mah kong he pehtlai in sac ralhrang thimi zong hi an tam cang i hliamtuar zong an tam i an hriamnam an chutmi hna zong a tam. I kanmah lei hi hriamnam a kan chutmi hi tutiang ah khin cu kei nih cun ka thei lo i kan ralkap an tlaimi zong ka thei lo nain kan ralkap lei in a thimi le nunnak a liammi le hliamtuar cu an um ve ko. Kha cu phe awk a um lomi si. A dik cu dik ning chim si ko caah chim chim ding si ko caah khan le cu atu hin thla li leng kan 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 kham cang i a tang rihmi ah hin kan kham kho ko lai tiah ka ruah. Atu ning ti kan si ahcun kan kham kho ko lai tiah zei ruang dah na ruah timi kha bia halnak um men lai. A ruang cu mipi kan zum hna. Pathian cu pakhatnak si ka ti cang kha. Kan mipi nih meithal kuan pehzulh le eidin tirawl pehzulh in kan ralkap hna uniform ka den lakhuh nan pek khawh hna ahcun kan kham lai, kan tei hrimhrim lai timi kha van chim ka duhmi si. Teinak cu Pathian kut ah um ko nain pahnihnak mipi kut ah kha ummi si. Ca mipi nih pehzulh in kan ralkap ca thazaang nan chuah i supply an herhmi nan tuah hna i backup nan tuah peng hna ahcun kan tei hrimhrim ko lai timi kha van chim chih ka duh. Asia te Falam peng ah tuah ral domi kan ralkap hna zeitluk in dah an tuar timi kha tlawmpal ah ka van langhter lai i ka chim bal lomi si caah kha mipi zong nih rak theih ve le rak hngalh ve ti kha ka duh. Falam peng ummi kan ralkap hna khi rawl an ei maw tiah cu ei. Cahang te an ding maw tiah cu ding lo. A hmunhma ummi cu cahang ding ko la. Asinain ralram ah a ummi cu cahang ding lo. Ti an neih sile ti din chih an neih lo sile rawl lawng bak ei. Rawl ah tah an me zeidah lo. Me hmanh khi a tawk an pe an pe kho lo. Tluk khi an harsa. Ti zong khi duh ning in din awk a ṭha lo. An pawngkam ah tim lo i hmun hmun dang ah ti va then va then hau. Le rawl hmanh nih ṭha ṭhin kan pe hna lo, khim lo buin rawl an ei rawl khim lo buin ral an tuk ko nain atu tiang ah teinak kan hmuh piak. Mipi nih an herhmi eidin tirawl hi khim tein pe kho hna usih law. Hin kan pek khawh hna cun thazaang zong a ṭhawng deuh lai i an cak lai i teinak hin kan hmuh ko lai tiah ka ruah. Le atu lio kan dirhmun zoh tikah kan tei cuahmah ko nain hi nakin rang deuh in ti ko seh teinak kan hmuh khawhnak ding ahcun kan ralkap hna an thazaang a um a herh hrimhrim hriamnam ka chei chia rih u. Eidin tirawl tel hin cu ṭha tein pek khawh i zuam hna usih. Atu lio kan ralkap hna an dirhmun zoh tikah a chia ngaingai eidin tirawl lei ah le na um nan umnak hmun cio te tel in vok pakhat maw sia pakhat maw na pakhat maw ar ti pawl zong kan ralkap hna ca tiin nan si kho tawk tein nan kut sam cio ding le rianṭuan cio ding in tuzan lei ah Chin Information YouTube channel nih sawm kan duhmi hna a si. Kan ralkap hna thazaang um ti lo ahcun Chin ram hi Myo Hla sal ah um ṭhan lai. Falam peng kan pho ahcun Hakha Thantlang a him ti lo, Hakha peng him ti lo, Thantlang peng him ti lo, Tongzang peng him ti lo, Hualngo ram zong him ti lo. Falam peng lawng si loin, Falam khua chung lawng si loin kanmah kha kan ceih tuk lai. Cheukhat sac ralhrang kut tangah an um lai, cheukhat an zaam lai. Kha vial kha kan tuah khawh ding si. E, hin vialte thisen thisen luan in, hin vialte nunnak pek in kan do cangmi hmun tampi kan lak cangmi le a a alan a thantar flat kan phuai pek cang hnu ah hin sung ṭhan cu a si kho lo caah kan sunglonak ding caah kan ralkap hna hi pakhim tein chia ko hna usih law annih nih an herhmi cu nan chaw zakatila tangka tawtawm an herhmi si lo an nunnak pakhat te i put in ral an do khawhnak ding caah le an thazaang cak khawhnak ding caah meh thaw deuh te khi a herh ko kalape le Ngapi lawng nih an ning tuk cang hna. An ṭamsauh nih an ning tuk cang hna. Cucaah kan si kho tuk te i kan ralkap caah kan kut sam cio hna usih timi kha Falam peng kong he pehtlai in van chim chih ka duhmi a si. Kan ralkap hna caah hlei in thlacam zong bawm ko hna usih timi kha van chim chih le sawm chih zong kan duh hna. E okay a si ahcun a dang kan lut hna lai. Israel nih Iran a kah ṭhan cang. A kah ṭhan caah Israel nih a ram pumpi ah state of emergency in thong a thanh timi kha thawngpang kan theih. Israel nih Iran cu a kah taktak cang. E, zeidah cang ṭhan te lai timi thil kan thei lo i ka i thil a can ning le tuchun i thawngpang kan theih ning kha mipi nan fian no nan fian deuhnak ding ca rian ka van rel lai. Israel ralkap nih Iran cu Iran ram a kah ṭhan ruangah Iran ralkap lehrulnak in i vennak ca tiah tiin Israel nih a ram pumpi huap in state of emergency thawngthanhnak a tuah kong theih a si. Israel Defense Ministry nih a chim ning ahcun nihin February 28 ah Israel ralkap nih Iran ram kah hram an thawk ṭhan cang. Kahdohnak hi Iran ralkap kahdohnak i vennak ca tuahmi si tiah an chim chap. Iran ram ralkap nih drone le ballistic missile in lehrulnak an tuah khawh caah Israel cozah nih atu bantuk in a ram pumpi huap ah state of emergency thawngthanhnak a tuah hi a si tiah an langhter. Israel Defense Ministry vuanci Israel Katz nih a chim ning ah tutan kahdohnak hi Israel ram venhimnak ding caah kan tuah hrimhrim a herhmi a si tiah fehternak a tuah. Laika cun zeidah comment pek ka van duh ti ahcun kan vawlei cungah hin kan Chin kan Kawlram pi lawng si rua tiah kan ruah. Kan kan Kawlram pi lawng si loin hmunkip kaa kip ah kahdohnak um. Le zei hin dah a cang te lai timi kan thei lo i vancung pennak hin dah a nai asilole ramkip hin dah i sersiam le rem a hauh timi cu tu cu ka fiang lo. Nanmah nih nan nan tuak ning cio a si khakha. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun tulio ca kan dirhmun caan chia kan um ko rua tiin ka ruah i Kawlram lawng si loin hmunkip ka kip ah buainak a um. Atu Israel nih a kah cang. Le vawlei vawleicung timi vawleicung ah cun an theih bantuk revenge timi revenge sullam cu Kawl holh in cu kal sa cheh khi si. Lai holh in cu phupa hlam aw lehrulnak tuah lehrulnak chamh khi revenge an ti. Revenge i laknak ram ah ummi kan si. Phupa phup lehrulnak i chamnak le kalasa i chehnak lawngte khi si. Le chim ka van duhmi cu atutan Israel nih Iran a kahmi hi Iran hi a ngol sawsawh lai tiin ka ruat lo i lehrulnak tel cu a tuah ve ti lai tiah ka zumh. Le hin ah pahnih ram pahnih ah hin ram pahnih kong ah hin Iran hi a ṭantu an um ve lai i Israel ṭantu an um ve lai i ramdang hna van i rawl sual ahcun vawleicung kan dirhmun hi ṭihnung ngai ṭihnung ngai ding dirhmun khi a si cang. Le zei si poah ah kan biakmi Pathian si tu ah thlacam ko hna usih law. War war timi vawlei ral timi cu atu ah hin a thawk pa thluahmah cang i a kal cuahmah cang. Le zei si poah ah kan Pathian si tu ah khan vawlei kahdohnak le buaibainak kha dai khawhnak ding caah thlacam kha kan rian a si timi zong kha van chim chih ka duh a si. A hlei in Iran le Israel karlak ah hin remdaihnak chuah i pakhat le pakhat theihthiamnak a um khawhnak ding caah thlacamtu bawm hna usih timi zong kha van ca chih le van chim chih ka duhmi a si. Alright, a dang ah kan lut hna lai. Hi biapi ngaimi si. CDF Thantlang nih mei ral vennak kong he pehtlai in mizapi sinah thong an thanh. Le tutan CDF Thantlang nih thong an thanhmi hi a ṭha nai a tlai deuh ka ti. Inn tam ngai kang cang Laitlang ah hin. Campus zong ah kang, nai ah sihmu zong ah kang, cun hmun tangka dang tete ah inn kangnak tete le mei al a chuahnak tampi a um. Le an thanh ding tiah tanglei kan zoh hmasa hna lai comment tu ka van tuah ṭhan te lai. Chinram Thantlang peng chungah hrambunh in Paoh dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel Thantlang peng Council Chinland Defense Force Thantlang nih a humhaknak or an controlnak chungah meiral a him khawhnak ding caah tiin nihin February 28 zing ah mizapi sinah thawngthanhnak an tuah. CDF Thantlang nih mizapi zulh ding in an thanmi pawl cu 2026 kum March nikhat in May ni 11 ni 31 tiang chungkhar cio nih mah le inn khua a him khawhnak ding caah meiral vennak a herhmi plastic in rawnmi thase le vawlei tipuan chia ṭemmi Mofung a tlak ning in meiral vennak nan tuah dih lai. Khakha ṭha tein rak kan ngaih piak law a hmu lomi caah thawng rak kan thanh piak te law. A pakhatnak ah maw? A pahnihnak ah kum thong le kum 26 kum March thla ni hra ah dum a tuahmi khua nih ningcang tein meilam phiah hnu ah duah dih ding. A pathumnak, tlanglo a tuahmi khua nih meiduah hlan zan hnih chungah meilam phiah dih ding. A palinak, kum thong le kum 26 kum April ni 30 hlan ah tlanglo mei duah dih ding. Panganak, mei duah tikah area zong ah thawngthanhnak nan tuah dih lai. Thawngthanhnak tuah dih si lai. A cunglei ah langhtermi nawl a burmi le ningcang loin ram a khangmi nan um ahcun phung he aa tlak ning in dantat nan si lai, tiah Thantlang peng Council Chinland Defense Force Thantlang nih an thanhmi ah an langhter chih. Ram pahnih karlak kahdohnak nih le mah kha mah tiang kha si i le ka zawn hi zeidah langhter ka van duh ti ahcun atu lio CDF Thantlang nih thawngthanhnak an tuahmi hi Chin mipi aw Laitlang a ummi caah a biapi taktakmi si. Innkang a tam ngai. Le inn pakhat kangh timi hi a a sawsaw si lo i inn pakhat kangh timi a sawsaw si lo bantukin inn pakhat sak timi zong hi a fuaimi le a sawsaw si ve lo. Le chim ka van duhmi cu Laimi tampi cu thil hi a can hlan ah i ralring huaha loin a can hnu ah le a um hnu ah a puai tuk ee timi bia kan dongter tawn i a puai tuk ee timi bu in kan lu khio in ṭa kan hmang. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun in ṭhal a van si cang i um, mei lo duah tete a um lai, dum duah tete a um lai. Le thli hna hrang pah lengmang tikah hin meiṭil hi a zuang i khua chung ti pawl ah tlak khawh a si i khua pawng zong ah tlak khawh a si i mah meiṭil fate nih khan ram a kang kho i khua chung inn le lo a tlai khawh i ai daw tukmi hram te pawl le thingkung hna a ro dih khomi si caah hi meikang hi khua chung ca lawng si loin ram ca hrimhrim ah kan ram ca hrimhrim ah biapi tukmi si caah ralring tein le fimkhur tein um khawh i zuam hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Nanmah himnak ding caah Thantlang Council nih Thantlang CDF Council nih an thanmi le statement an chuahmi le cathanh an chuahmi si caah zul khawh le an chim ning tein tuah khawh i zuam cio hna usih timi kha tuzaan le van chim chih ka duhmi a si. A si khawh ahcun share zong tampi ra tuah te ula mipi nih himnak ding caah a si timi zong kha van chim chih ka duh. A donghnak NUG hmunram Yinmabin pengkomh Strategy 47 sakhan ah sac nih conglei in bom lung 70 lung 70 an thlak timi thawng kan theih. Siahan ramṭhen Yinmabin pengkomh chung i a ummi National United Government NUG number one Military Region Strategy 47 sakhan ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bom an thlak kong nizan February 26 ah thawngthanhnak an tuah. A luancia February nikhat zanlei sang ah thawh zanlei sang thawk in Yinmabin pengkomh Strategy 47 sakhan umnak hmun ah Namaka headquarter le Tada-U Air Force in a ra chuakmi paramotor pathum, Auto Zero pahnih le raltuknak vanlawng pahnih in bomb lung 70 leng an thlak tiah theih a si. Sac ralkap nih cunglei in bomb lung 70 leng an thlak nain sakhan chung ummi tualchung hriamtlai phu pawl an him. Hriamnam a sungmi zong an um lo nain umnak hmun cheukhat a rawk tiah an langhter. Le alright, kan zeidah chim ka van duh ti ahcun ka chim cang bantuk in ka bonaka SS ralhrang sinah phone i amah lawng si lo ralbawi cheukhat le a ralkap an i phone cang caah a ra um ṭhinnak hmunhma pawl hi pehzul ngai in bom a thlak te lai. Bonagar nih a chim te hna lai timi ka rak chim cang i Bonagar tlaitlung pal bak NUG ralkap le an umnak PDF hmunhma pawl sac ralhrang nih bom voi lung 70 bak a thlak ko. Ningkhat bak ah bom lung 70 thlak cu a tam bak. Pathian ṭha. Bom lung 70 chungah a thimi le hliam an um lo tiin thawngpang kan thei ko mi a mak ngai. Inn le lo belte cu a rawk ngai tiin thawng kan theih. Le atutan NUG umnak hmunhma sac ralhrang nih bom a thlakmi hi a cang thluahmah te dingmi a kan hmuhsaktu thil pakhat a si tiin ruat hna usih law. Bawnaka hi Falam peng hmun tampi ah a ra um. Ka chim cang kha Hualngo ram kah lio zongah CNO CNDF he an rak i bawm. CNO CNDF he an rak bawm i Hualngo ram an kah ṭi. Ka chim duhmi cu Hualngo ram area vialte zong khi Bawnaka nih khi a theih dih lai. Pu Peter Thang, Salai Peter Thang ti pawl hi a rak i tlaimi an si caah a rak i pehtlaimi le Falam zong a rak kap ṭimi, Hualngo ram zong a kap ṭimi, CDF Hualngo ram a kap ṭimi zong an si caah thil tampi a theih lai caah Chin ralkap umnak hmunhma tampi zong hi duhsah tete a thlak thluahmah te lai tiin ka ruah i zei si poah ah fimkhur ngaingai kan hau timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Atutan NUG umnak ah ningkhat bak ah bom lawng 70 kahdohnak a um lonak hmun ah thlakmi si mu. Kahdohnak a um lonak hmun bak ah lawng 70 a va thlak ko cu. Sullam a ngei bak lo khat a dang le ruah ahcun. Asinain zeiti awk ṭha ral le ral cu pei an si cu a rian pei a ṭuan ve ko cu timi lei tu in khan remh a hau. Zeiruang dah hin thawng an kan thanh hna ti ahcun kan ralkap an nan si ah mipi nan si ah Bonaka nih hin thil tampi a tuah lai timi kha fiang u law fimkhur tein rak kan um piak u, rak kan cawlcang piak u timi kha chim ka van duhmi a si. Alright, tuzang lai kan ruah khomi cu hi vial siseh law thazaang le thawngpang thar um sile update tuah ṭhan kho tu kaa zuam te lai. Atu tiang kan YouTube channel tha subscribe tuahnak thazaang na kan pek rih lo ahcun subscribe tuah tuahnak in thazaang rak kan pek ve u timi ka bia ka donghter. Up here, God bless you all. Have fun, guys.